L'émission s'appelle À cœur ouvert. Alors, c'est pas seulement parler de ce qu'on est en train de faire à Rodrigues, mais Nicolas Volbert pou fer nou dekouver limem enn tipe plis, bann ti sekre kroustiyan ki pa ti dir pandan kanpagn elektoral ki kapav dir aster. Korek? Ok? Alors, soyez à l'aise. Professeur Armoogum Parsuramen, bienvenue sur le plateau de QRF. Mersi, mersi, Rama. Mo bizin dir ki mo bien, bien kontan zordi, hein. Mo pe akey deziem personalite de Rodrigues ki vinn lor plato avek nou, apre le prezidan de Lasanble rezional ki ti la lasemenn dernier. E donk, mo bizin reiter mo felisitasion a Nicolas Volbert pou so briyan sikse o zeleksion, limem ek tout lekip di gouvernman. E donk, mo bizin dir, nou vizit a Rodrigues pou nou, pou Global Rainbow Foundation, se enn nouvo impulsion ki zot donn nou, enn nouvo boufe der fre, pou ki nou kapav konsolid davantaz nou kolaborasion a Rodrigues. Mersi pou sa lakey ki ou finn donn mwa ek mo delegasion, e oumem ek ou departmental head osi, right? E tout lekip. Alor, donk, pou mwa, mo bizin dir an de mo, Global Rainbow Foundation anvizaz mintnan davantaz de kolaborasion, de servis o pep rodrige, sirtou le personn an sitiasion de andikap. Mersi. E mo swet ou bonn sans sa mision la. Mo bizin dir, Rama, wi, mo antretien avek Nicolas Volbert, li'nn klerman indike, wi, c'est un homme de cœur. Hein, mo krwar sa tit ki'nn swazir zordi la, Rodriguais de sang, humaniste dans l'âme. Alor, pou mwa, enn tre, tre bon tem, parski se sa ki konekte nou. Si nou fek zwenn, se Kamarad Rodrigues ki mo'nn fer konesans enpe plis profon. Me mo bizin dir ki mo ena enn koneksion, parski nou partaz mem filozofi. Li ena, tou kom mwa, mo mision, mo'nn redekouver an li enn mision similer, dakor, kot li angaz li, vinn dan politik pou, wi, servir sirtou le pli vilnerab. Très intéressant. Servir le pei, san dout, me servir le pli vilnerab, li ena leker pou sa. Excellent. E kouma ou tit parfetman aplike a li, humaniste dans l'âme, e Rodriguais de sang. Rodriguais de sang, e Morisien, bien sûr, bien sûr, an tout, comment dirais-je, fierte, e osi avek konviksion. E li pou, so vizion, si mo'nn kapav detekte, se li le konsolid sa linite nasional de nou pei arkansiel la. Excellent. Maurice, Rodrigues, Agalega e tou. Très bien. Alor vwala, mo ti kontan dir sa de mo la. Mersi, Armoogum Parsuramen. Ben, nou tourn nou tout de suite vers Nicolas. Nou bann internaut ap de connaître un peu plus qui est Nicolas Volbert. Alors, à vous la parole, Nicolas. Eh bien, bonjour tout le monde encore une fois. Et Nicolas Volbert, 52 ans bientôt, père de trois enfants. Et d'ailleurs, mo marié avec une Mauricienne, et qui habite dans le Nord même, ok, à Morcellement Saint-André. Eh bien, mo ti enn polisie de carrière, c'est-à-dire jusqu'à 2017, 9 janvier 2017, dat kot mo'nn retire dan fonction publique dan lapolis. Pou Un jeune retraité, ça. Ah oui, à 46 ans. Très jeune, ouais. Donk, mo'nn swazir pou fer lapolitik. Ou kone, defwa, ena bann sirkonstans ki arive, ki met ou lor enn semin, san ki ou rann ou kont. Allez-y, allez-y. Lapolitik, vreman, mo pa ti anvi fer lapolitik. Sitan mo finn persekite dan mo travay. Ok. Kot mo kapav dir mo'nn deza perdi travay pandan de... Victime quelque part. Ah oui, victime de la politique. C'est ça. E mo finn bizin kit travay, perdi travay, epi mo reintegre. E zis an pasan, mo fer ou konpran ki dan enn mwa, mo'nn deza transfer sis fwa. Dans un mois ? Dans un mois. Pendant 30 jours, transféré six fois. Sis fwa. E kot mo ti'nn vreman gagn depi, hein, mo ti'nn, kouma dir? Gagn plin. Gagn plin, le mo kreol. Mo ti anvi kite, pou kite, ki pou al fer isi? Zanfan ankor tipti. E mo'nn pas boukou, boukou mizer, boukou problem. E sa ki pous mwa ver lapolitik. E tousala li lie, parski mo ti enn dimoun depi tou letan mo'nn dan sosial. Dakor. Mo'nn dan sosial, mo regroup bann klib foutbol, mo'nn antrenn bann klib foutbol, mo'nn dan sosial, fer le skout, mo'nn dan le komite vilaz a Rodrig ki li sosial, li pa politik, pandan 9 an. Enn ti anekdot. Mo'nn fer 9 an prezidan vilaz, prezidan komite vilaz, e inn bizin amand lalwa di Rodrigues Council Social Service pou zis Lefet ki mo enn enforcement officer. Enn fonksioner. Enn fonksioner. Non, enn enforcement officer. Wi. Met sa kloz, enforcement officer pa gagn drwa poze, pou zis mo bizin sorti. Wow. Pou vous dire ki kalite imiliasion, ki kalite mo'nn pase. E ariv enn moman, mo'nn dir, bon, mo al ver lapolitik. Se zot ki'nn pous mwa ver lapolitik. E mo dir ou, an 2004, Wi. Mo ti perdi travay 2002, mo'nn reintegre 2004. E an 2004, kan mo reintegre, inn fer mwa poste a Moris. Dakor. San mo fami, mo madam. Sorti de Rodrig, vinn travay a Moris? Wi, wi. Mo madam ti fek akouse, enn zanfan 8 mwa. Mo'nn bizin res isi avek mo zanfan, enn zanfan ti pe fer CPE alepok. Donk, tousala, se bann stres. Me si latet pa ti solid, pa kone Fini abandone. Donk, zordi, mo dan politik, se inpe, se seki le profeser Parsooramen inn dir, setadir sa nobles, e enn de bann rezon ki fer mo'nn swazir lasekirite sosial, portfey sekirite sosial, wi, nou pou vinn lor la an detay, wi, se inpe lie avek mwa. Bann aksion ki mo ti pe fer. Dakor, dakor. Donk, pou mwa, mo'nn trouv mwa bien dan sa milie la. Armoogum Parsooramen, ena enn zafer komin, ankor enn fwa, kouma nou dir o depar, kouma ou ti dir dan lintrodiksion, be, notre ami Nicolas Volbert ti prezidan de Vilaz. De Vilaz. Vilaz, wi. Eski ou kone, le profeser Parsooramen, inn debit so karyer dan sa direksion la? Alezi. Yer swar ki mo'nn kone. Ale, partaz sa enn tipe avek nou bann internat. Alor, Vilaz, kot nou ete la, Petit Raffray, sete mo vilaz, ou apel li, bann apel li lekol maternel Parsooramen. Se la ki mo koumans mo karyer, mo rant dan eleksion Vilaz an 78, 44 an de sela. E mo vini ek enn lekip, enn nouvel lekip, e nou gagn eleksion 9-0. Lerla, lane answit, mo vinn prezidan District Council, e 3 an apre, mo rant dan politik nasional e mo depite apartir 82 ziska 95. Alor, me selman, mwa, seki mo ti kontan dir, sa, bann dimoun ki'nn pas par sa filier grassroot e zot monte apre, be sa se bann dimoun ki konn terin. E sirtou, bizin bann dimoun ki vreman ena a ker lintere bann dimoun la. Pou fer 9 an prezidan komite Vilaz, wi, ou kone, e sirtou a Rodrig, mo bizin dir ki a Rodrig, ena boukou challenge. Enormeman. Pou tenir tousala. Me seki mo vreman boulverse e soke, e mem revolte pou pran konesans de seki Nicolas finn dir nou, par rapor a persekision. Me sa inakseptab, sa. Inakseptab, se vre. Inakseptab. Mwa, mo bizin dir ki dan mo ka partikilie, kan mo postil pou rant dan gouvernman apre mo fer mo degre, right, Liniversite Moris, tou mo bann kamarad inn rantre, hein, mo tousel pa'nn rantre. Me selman pou mwa, ti enn blessing in disguise. Parski si mo ti rant laba, mo ti pou enn lot parkour. Exactement. Lerla, mo pa'nn gagn sa pos la, mo'nn fer bann lot parkour kot mo'nn arive apre. Alor, pou mwa, mo get li koumsa, hein. Non, me se vre, me dan ou ka, li inakseptab ki finn ena otan de persekision, de transfer, me sa bizin fer konplisite de kote la, pa zis kot ou sa. Sa bann desizion la pa pran zis Rodrig sa, hein, pran Moris osi. Exactement. E sa vreman, mwa, kouma enn bon patriot, kouma enn demokrat, kouma enn dimoun ki krwar dan lazistis, mo kondann sa bann azisteman la. Mo espere ki zot konpran, arete fer sa bann zafer la. Nou konn nou drwa imin. Hein, nou bizin ena drwa imin, nou bizin lafwa osi dan Die. Exact. Hein, si ou pena tousala, me selman, de lot kote, ou'nn grandi apartir de la, e zordi ou pe okip enn pos bien inportan o nivo, e ou'nn swazir pou al dan sekirite sosial, sa osi, mo bizin dir, ena enn lot challenge. Pa challenge, me ou montre enn leker ankor ki la la. Wi, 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 bien sir. Right, dimoun ki al ladan, ena ti pou rod lot minister, lot departman, pardon, me isi, inn swazir pou rant dan de departman ki bien, bien sansib, sekirite sosial e lasante. E lasante. Alor, se enn gran defi, me mo bizin dir ki tou seki mo konpran mintnan, ki Nicolas finn pran lesoz an me, e nou swet li bonn sans. Bien sir. Armoogum Parsooramen pou res avek nou, nou kontign nou emision, korek? Alor, nou kontign, Nicolas, wi. Alor, a se moman la, le challenge de fer de la politik. Wi, kan mo finn et aprose an 2016, ver novam 2016, ankor mo fer ou konpran zafer, mo pou explik ou. E mo ekrir mo let de retirement le 1er desam 2016, pou pran efe apartir le 9 zanvie. E le 9 zanvie inn arive, Mwa, pou mwa, ki mo retirement inn fini pran efe. Mo pa'nn al travay, parski mo'nn ekrir, mo'nn demande ki mo pe ale, parski mo pe al fer lapolitik. Le 14, pou ena nomination day, mo pe al fer lapolitik. E le 14, kan pe prezant kandida, mo pankor gagn mo let. Ok. Mo pankor gagn mo let, mo'nn fini prezante kom kandida. E, non, prezant kandida le 14, pardon, mo rektifie. E le 24 zanvie, ti pou nomination day. Nomination day le 24, wi. Mo'nn bizin le 21 zanvie, mo pran avion, mo vinn a Moris. Mo vinn rode kot mo let retirement ete. E kan mo'nn ariv Moris, à ma grande surprise, ki zame mo let retirement inn vini. Pa dir mwa. An, let pa'nn vinn ditou isi. Non, pa'nn vini. Wi, kot li'nn ale let la? Li'nn res a Rodrig. Incroyable. Donk, pa ti ena bato. Donk, mo remersie, ti ena komiser polis alepok, mo remersie li ki li'nn fer le neseser, donk li'nn fer lalet vini, e li'nn avoy sa enn merkredi, enn merkredi apremidi, kot merkredi la, 10 er, ki board sieze PSC pou kapav pran desizion. Police Service Commission. Police Service Commission, DFSC, Discipline Service Commission, pou kapav pran enn desizion pou mo kapav retire. E landime, zedi, inn bizin fer enn ka exsepsionel. Vandredi, mo'nn gagn mo let, mo'nn ale pou samdi, nomination day. Incroyable. Pou vous dire, lide deryer sa, sete mo bizin resign, e si arive mo pa eli, donk mo perdi mo pansion, mo perdi mo lump sum, mo retourn mwa a zero. Savedir, dan kreol, nou dir perdi dan bwa ek perdi dan lafore. Exactement. Incroyable, incroyable. Me tousala, si mo kapav pou dir, mo pa finn dekouraze. E mo'nn fer lapolitik, mo pou dir ou, mo'nn fer lapolitik, ziska zordi mo pa'nn sanze. Mo pa pou vinn la pou vinn flat mwa, non, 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 non. L'émission s'appelle À cœur, Nicolas, l'émission s'appelle À cœur ouvert. Se nou formil dan sa emision la, kot nou'nn deside, nou donn loportinite a nou bann invite pou vinn devwal bann zafer ki pe sorti du cœur, hein, à cœur ouvert. Ok, allez-y. E mo pe dir ou, mo gagn 11 zour kanpagn, setadir le 24 pou vinn eleksion, zanvie pou vinn eleksion, 11 a 13 zour. E mo'nn al dan sa eleksion la, mo'nn eli. E kot ti ena 12-0, mo'nn sov lafas, mwa avek mo kolistie. Wi. Donk, sete petet la ou la, sou lame. Wi. Parski mo'nn kit travay, tousa. E là, on parle de l'élection de quelle année, là, hein ? 2017. 2017. 2017. Ouais. Donk, ti pou ena 12-0 kont nou, kont le parti, ou ti touzour poze Laferm mem? Laferm, wi. Mo debit Laferm. E mo ti gagn enn mins marz, hein, de 87 vwa. Hein, 87 vwa, avek 11 zour, 12, 11 a 13 zour kanpagn. Ben, c'est pas trop tard pour vous dire félicitations, hein. Mersi. E de 2017 a 2022, mo finn res an, kouma dir, mo res lor terin. En communion avec le peuple. E a mo proximite, mo res avek lepep. E mo dir enn zafer. Rodrig, ou kone ena problem delo. Enorm. Mo ti ena mo bann pel dan mo 4x4. Kot mo ale, mo ranpli, mo donn, mo pa ti ena mwayin pou aste bann tank delo pou donn zot. Ok, ok. E mo pran bann pel delo, mo done, e dan dimans, mo kone dimans, e bann dimoun ki res tousel, bann gran dimoun, mo al ofer zot. E kan Restos du Cœur, Restos du Cœur. Kan enn fet de mer, mo pou pran enn gato dapre mo mwayin, wi, ek enn zi, et cetera, enn gazez, mo pou ale, mo pou al ofer sa bann dimoun la. E kan 2022 inn arive, wi. Nou kan 2021 pou enn ti moman, nou vinn etap par etap la. Non, non, zis mo pou dir, ale, right, 2022 eleksion, mo'nn gagn par 889 vwa. Dan 5 an, ladiferans ki ena. Ladiferans, ladiferans. Bon, sa, apre sa, mo dir, bon, donk, wi, mwa, permet mwa, bien sir, bien sir, mo pe vinn ver ou la. Mo pe dir sa emision la, hein, deza inn koumanse la. Mo panse li pou servi bann politisien aspiran, right? Bann zenn politisien ki anvi fer lapolitik, mo krwar zot pe gagn enn tips, enn gid la, ki kapav servi zot si zot anvi fer sa parkour la. Exact. Si nou kamarad Nicolas Volbert, ki'nn eli, ki'nn dabor poz kandida an 2017 dan bann kondision strikteman difisil, ek bann boykot ki li'nn gagne pou gagn so demision, e so let, e ki li'nn resi pase. E la, apre 5 an, li fer enn rekor dan enn marz extraordiner. 10 fwa plis. Par rapor a sa, 10 fwa plis. Wi. Abe, li enn prev bien, bien kler ki kan ou servi lepep, lapopilasion dan ou rezion, right? Bondie, parski lavwa di pep, se lavwa de Die. Sa kantite ki ou'nn servi zot avek lamour, avek leker, avek imanism, be sa inn donn, ou'nn trouve li gagn rezilta la. Mo abitie pran mo lexanp, Wi, ti pou dir ou koz la, zisteman. Non, mo abitie pran mo lexanp. Dan mo sirkonskripsion isi, mo abitie dir li, Ou konn bien Moris, enpe pli konplike ki Rodrig, hein. Wi. Ena plizier konsiderasion ki dimoun gete avan zot vote, et cetera. Dan mo sirkonskripsion Grand Baie Poudre, ena zis 10% Tamoul. Mo gagn eleksion vilaz 9-0 an 78. Vinn eleksion zeneral, mo gagn, mo eli an 82, 83, 87, 91. Mo pa'nn perdi enn eleksion zeneral, mwa, mo'nn aret fer politik. Mo'nn pran mo retret laz 44 an, hein, dan politik. Alor, pou dir ou kouma mo explik sa? Bann gran, gran tenor inn tonbe. Kouma mo explik sa? Se sa kominion ki Nicolas inn dir, ki ena avek lepep, sa servis ki ou'nn donn zot la avek leker. Popilasion la, li pa get ou kouler la, li get lom, li get limin. E lavwa di pep, mo redir sa ankor, se lavwa de Die. Vox populi, vox Dei. Vwala, vwala. Se sa ki amenn nou gagn sa blessings la. E mwa, mo pou dir ou, ou enn lexanp ki bizin inspir bann zenn, ke se swa a Rodrig ou a Moris. Hein, bann aspiran politisien ki anvi fer li, be get model la bien. Sa model la, ou sir ou pou kontigne. Si ou fer enn lot model, ou pa pou res lontan. Alor, vwala seki mo ti kontan dir sa, e keep it up, keep it up, hein. Mersi. E mo pou konsey ou osi, mo kone nou'nn esanze, mo pou konsey ou, konsolid li sa 5 an la, me a se stad, lapopilasion bizin ou. Right? Konsolid ou, e mo swete ki ou kapav kontigne enn tipe plis ankor, parski si ou gagn laps letan, 5 plis 5 plis 5 ankor, hein, mo kone ou anvi, kouma dir, pas lame bann lezot, me si, mwa kifer mo'nn kapav fer boukou zafer, mo'nn res minis ledikasion pandan 13 an. Ok. Mo salie Anerood Jugnauth, li'nn gard mwa dan sa minister la. Mo rapel an 80, mo al dir li koumsa, be si ou le sanzman, feel free. Li dir, non, non, twa, mo'nn gard twa la. Ou pe konpran kouma mo dir, se pou, se permet mwa fer enn travay de long haleine. Alor, mwa, mo krwar, hein, mo pe dir ou sa, parski pou ena enn konfians total mintnan dan lapopilasion. E pou nou, Global Rainbow, nou fier, parski nou, nou biro trouv dan laferm. Wi, wi. Hein? Dan mo rezion. Dan rezion, dan rezion. Zisteman, zisteman, e seki nou pe fer osi, mo bizin dir, e mo profite pou azout sa pwin la. Wi. Nou'nn koze a Rodrig, dan nou bann diskision ofisiel, ki nou ena nou biro laferm, laba nou fer maintenance bann dimoun ki gagn protez. Dakor. Fer ortez pou bann dimoun ki bizin, sir plas. Me la, nou pou azout enn lot component, parski Rodrig ena enn gro problem de diabet. Wi. Ena boukou dimoun anpite. Ok. Par rapor a lapopilasion. Alor, nou'nn fer pre enn karantenn, nou'nn donn zot protez deza. Enn bann nou donn ortez. La, nou anvi anpes dimoun koup lipie. Right? E pou sa, nou pou met an plas enn foot clinic dan Rodrig. E la, komiser finn dakor pou donn nou enn batiman adisionel pou nou kapav ena nou biro ek maintenance pou Jaipur Foot, e osi enn biro, enn plas kot nou kapav kree enn foot clinic pou swagn bann lipie avan ki ena sa posibilite anpitasion. Prevansion de lanpitasion. Vwala. Mersi. Mersi, Armoogum Parsuramen. Nicolas Volbert, ke de bonn nouvel. Sa, enn emision bien friktie la. Ou kone, letan mo'nn te bos. Wi. E Global Rainbow ti parmi bann ONG, wi, ki mo trouv ti set aside. E c'est bon, c'est bon de le mentionner, hein. Efektivman, le profeser inn apros mwa. E mo'nn dir, be, kifer bizin nou pa aksepte bann led ki zot pe aporte a lapopilasion. Il n'y a pas que Global Rainbow, hein, ena ankor lezot, hein, mo pa pou site, me ena plizier ankor kot ti'nn set aside. E mem le cardiac unit ki pe fer a Rodrig, wi, inn pran 4 an. Wi. 4 an, kan mo'nn vini, mo'nn deblok le dosie. Ena... Il y a une raison derrière ça ? Bon, mo pa le... Nou pa le devwal enn zafer, mo pa le polemike, wi, me zis mo fer resortir. Wi, nou fer resortir. Mo pa la pou fer prose personn. Bien sûr, bien sûr. Me zis, kouma dir, mo trouv sa drol. Parey, samdi, nou'nn fer lasignatir protokol dakor pou Breast Cancer Care, ki enn asosiasion ki pe met o servis bann madam ki ena problem. Ena enn lokal a Rodrig osi, ena enn lokal a Rodrig. Wi, li si ti ena enn lokal san ki gouvernman ti pe aksepte. Enpe parey dan Global Rainbow. Donk, kan sa, mo dir, non, me nou bizin travay avek zot. Mwa, pli boukou la, ONG, asosiasion ki travay pou milit pou lasante de Rodriguais, welcome. Fair enough, parski There's no problem. Mo pena okenn problem avek sa. Au contraire, c'est le contraire qui est vrai. Exactement. E kan le profeser vini, nou'nn koze, e mo osi ena bann kiksoz ki mo demann li, so led pou lapopilasion. Dakor. E li osi, kouma li ti fek explike, li'nn demann enn batiman adisionel pou le foot clinic. E wi, nou'nn aksepte. E pou mwa, pena okenn problem. Très bien. Donk, nou ena enn MOU ki nou renouvle avek zot. E ladan nou pou fer mansion. Donk, pou mwa, petet dan 15, 20 zour, nou pe apele pou sign le MOU. Définitivement, définitivement. Et à la fin de la journée, c'est le peuple rodriguais qui sort gagnant. Oui, exactement. C'est une affaire, une équation aussi simple que cela. Exactement. C'est pas rien à faire avec Nicolas Volbert qui peut gagner quelque chose, personne, non, mais que, parce que vous êtes élu pour servir. D'ailleurs, mwa, mo pou dir ou, mo vinn enn tipe lor mwa ankor. Bien sûr, allez-y. Mo pa atann nanye an retour. Ok. Tou seki mo pe fer, mo pa fer nanye kalkile. Le professeur Swamin appelle ça give back. Ouais, dakor. Mo pa fer nanye kalkile, me dimoun la, li la. Ou kone, kan mo fer politik, ena trwa zafer ki touletan mo met dan mo lespri. An pasan, mo pou dir ou enn zafer, petet ou pa pou krwar, mo dir sa avek le profeser. Wi. Se enn dimoun avek ki mo inspire pou fer lapolitik. Mo ti dir li de premie zour mo ti zwenn li. Ah bon ? Wi, mo ti dir li. Ben, allez-y. Chers internautes, nous sommes en direct sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert, et Nicolas Volbert, commissaire de la sécurité sociale et de la santé, pe devwal nou enn gran zafer zordi. Allez-y. Wi, me kan mo koz avek li, mo dir li, ou kone, premie fwa mo zwenn ou la, pou nou koze. Me se enn dimoun ki mo swiv. E la, mo ti fer enn ti istorik, mo ti fer li rapel ki mo ena enn frer ki abit Petit Raffray, mintnan a Moris. Wi, wi. Ok. Yer swar, mo zwenn mo nies so tifi. Wi. Li ti a Rodrig, kan profeser Mohamed Swamin ti minis ledikasion, ti ena enn sant Nelson Mandela ki ti ouver a Rodrig. Wi. Li ti vini avek boukou bann liv, boukou bann dokiman, ti ouver sa Maréchal. Wi. Mo ti ankor enn tipti, hein. E mo frer ti swazi, ti ena feu France Félicité ki ti minis de Rodrig. Wi. E kan gouvernman sanze apre, donk, inn cancel partou. E malerezman, mo frer, e erezman osi, li vinn a Moris zordi, li travay, li ok. E se enn dimoun, kouma mo dir ou, inn inspir mwa pou fer lapolitik. Mo apresie li. Toultan mo dir, ena trwa zafer kan ou fer politik. Ou bizin lekout. Ou enn zorey atantif. Absoliman. Ou bizin, deziem zafer, ou bizin ena limilite. E trwaziem zafer, ou bizin enn bon leker. Ou pa dir ou pran tou seki ou ena, ou done, me ou bizin kapav ede. Wi. Parski kan ou ede, mo fer sa remark la, kan mo ede, mo gagn boukou plis. Mo pa kone kot li sorti, me mo gagn boukou plis. E mwa, mo enn dimoun ki krwar dan Bondie. Wi. Mo priye boukou. E petet lapriyer ki zordi inn fer ki mo ankor la, e fit. Pou seki kot mo'nn pase, mo ti kapav pa la zordi. Me mo'nn krwar dan Bondie, mo'nn focus lor le Bondie. Donk, mo la zordi. Nicolas Volbert, mersi. Sa temwagnaz la tre, tre emosionel, hein. Tre emosionel. E mwa, mo retrouv mwa exakteman dan ou filozofi. Seki ou parkour pe dir la, se mo parkour osi. E sa zafer ki ou dir, kan nou fer dibien, san ki nou atann nanye. Bondie pa atann nanye. Sa, se le sekre de fer dibien. Si ou fer dibien, ou pe rod kiksoz an retour, li aneanti. Alor, fer san expect nanye, se sa le sekre de reisir dan so parkour. E si mo kapav dir osi, ou dir ou pa kone pa, ou pe fer li ou san atann nanye, me Bondie, si li'nn gard ou zordi, malgre bann challenge ki ou'nn gagne, se ki li'nn swazir ou pou fer enn travay. Enn mision. Enn mision. Tou kom mwa osi, mo'nn pas par enn moman difisil dan mo lavi. Difisil dan le sans ki ti enn kestion ki mo pa la. Ti ariv mwa enn moman dan mo lavi kot mo pa ti pou la. Right? E Bondie, li pa'nn les mwa ale, parski li ena enn mision pou mwa isi. Alor, si, ek sa filozofi la, e kan ou pe fer sa bann bon travay la, hein, ou pa pe trouv li ou, lao, Bondie, ou kont, ou ena enn kont kot li lao. Li pe kredit kont la. Exact. E detanzantan, li avoy ou bann dividann ki ou mem pa kone kot sa sorti. E kan ou fer dibien pou enn dimoun, ou pa expect nanye, pa mem dimoun ki pou vinn fer ou retour la. Bondie avoy enn lot dimoun pou vinn fer seki bizin fer pou ed ou dan ou simin. Vwala enn tipe mo krwar, lor la nou parfetman dakor. Mo les laparol. Très bien. Mo zis, alor, enn de ti zafer mo azoute. Ou kone, li pa evidan ki ou sorti dan lapolis, ou enn polisie, ou stand as candidate, ou enn eleksion, ou eli. Wi. Sa, ou, parski, sirtou bann la look down upon. Non, pa lockdown. Setadir lapolis, li, enn travay ki mo'nn viv mwa, ki'nn form mwa isi. Wi. Kan nou dir lapolis se enn liniversite, parski lapolis ou kontak avek tou kalite dimoun. Ena zour dan stasion ou bizin sikolog, ena zour ou bizin sikiat, ena zour ou bizin zinekolog, ena Sa osi. Ena zour, wi, wi, si enn madam ansint rant dan stasion, ou bizin kapav donn li enn servis. Wi. Ou enn zinekolog sa zour la. Me si enn dimoun fou rantre, ou bizin sikiat. Wi. Si, ou pe konpran ki mo dir ou la, lapolis se enn all to all. Setadir, e seki fer dezord, ou bizin dir li. Exak. E mo'nn gagn mo formasion ladan. Wi. E pou sorti dan lapolis, ou poz kandida ou eli. Li pa fasil. Li pa fasil, wi. Donk, tousala, e touletan mo'nn koz avek mo bann kamarad polisie, mo dir, nou travay, nou ferm, me nou bizin kot balanse. Bien sir, bien sir. Parski lavi, ariv enn moman, defwa, pou bizin zwenn, rankontre tou kalite dimoun, e pou bizin servis tou kalite dimoun osi. E ena enn ti zafer ki mo'nn deza lir kelkepar, enn Sinwa ki dir sa, li dir ou koumsa la, si ou pa kone kot ou pe ale, zame bliye kot ou sorti. Donk, si ou pe ale, dime ou vinn ris, ou ne sais pas quoi, me pa bliye ki ou ti mizer, ou ti enn zanfan. Ah oui, fo pa oubliye son pase. Me zisteman, Nicolas, pandan ki ou ti pe koze taler la, ler ou ti pe koz sa bann aksion la, ou panse, aksion avek leker e tou, be, nou apel sa enpe le the three H model. Savedir head, hand, heart. Sa trwa H la ansam, be, li fer enn zafer formidab sa. Kan ena sa sinbioz, se sa ki ou ti pe dir, hein, kan ena sa sinbioz la. Alor, nou vinn lor mintnan, ou'nn swazir pou, nou koz enn tipe dabor, et eli, dernie eleksion alaferm, ti ena enn lalians, Lalians Liberasion, n'est-ce pas? Wi. Ale, nou koz enn tipe lor la. Ou kone, lalians la isi, se travay Bondie, mo ankor. Wi, be alezi. Nou ti fini fer enn lalians ant trwa parti, setadir mo parti UPR forme ant kasir du MR. Nou form UPR an 2020, le 15 mars 2020. Kan ou ti eli an 2017, vous étiez sous le MR, le Mouvement Rodriguais. Mouvement Rodriguais. Epi nou ena enn kasir kot nou al form l'Union du Peuple de Rodrigues, UPR. Se an 2020, le 15 mars 2020. E mo dir sa avek profeser yer, nou ti pe koze. Mo dir li, l'UPR e le MSM, ti enn tipe resanble. Dan ki sans mo pe explik ou? Ok. Kan MSM ti forme, se sorti dan PSM. Dakor. Me li ti form dan gouvernman. Li ti dan gouvernman, li'nn fer lalians, li'nn forme, li'nn gagn eleksion. Me nou, nou kre dan enn parti lopozision. Nou ti dan lopozision. MR ti dan lopozision. MR dan lopozision, UPR kre dan lopozision. Nou zwenn avek bann parti lopozision e nou gagn eleksion. Dan seki apel Lalians de Liberasion. Non, ti ena enn lalians, nou ti fer enn lalians avan. UPR, MIR ek MMR. Ok. E apre, avek bann traktasion, nou trouve ki, wi, pou enn lalians forme, li pa fasil, hein, dan tou. Wi, wi. Nou bizin tom dakor dan boukou pwin. Boukou pwin. E lot kote, ti ena enn lalians ant le FPR e le PMSD Rodrigues. Epi nou dir, be, pourkwa pa tou zwenn ansam? Dakor. Parski nou bi, tou sa parti la, preske a la dernier minit, sa. Wi, wi, preske a la dernier minit. Nou ti fini nomination day, tou, se apre ki nou zwenn. Ah, dakor. E la, nou fer enn konsesion. Sak lalians, li pran trwa rezion. Dakor. Li ti enn risk, hein, li ti enn gran risk ki ou ti kapav trouv ou pa eli osi. Wi, wi. Sak lalians pran trwa rezion. Nou al ver eleksion. E nou ti pran trwa rezion, de rezion nou tonbe. Nou tonbe de rezion. Wi. Me de rezion kot nou tonbe la, nou tonbe par 93 vwa, 97 vwa e 103 vwa. Se preske, parski dimoun ti enn tipe anbrouye avek lalians la. Dakor. E laferm, bon, mo dir ou, nou eli avek enn larz marz. Wi, wi. Parski mo ti kandida. E lot lalians, inn eli dan de rezion, rezion Maréchal e rezion 2 e 5. Epi avek le sistem de proporsionel de Rodrigues, wi, nou gagn bann adisionel seat. E la, nou zwenn ansam, e la ki nou form sa gouvernman la. Excellent. E donk, nou apel li Lalians Liberasion. Dakor. Le de alians inn merge apre le nomination day e apre lezeleksion ki nou zwenn ansam pou nou form le gouvernman. Excellent. Mo ti kontan azout enn pwin, bien sir, bien sir, profeser Pasquarman. Pou dir ki bien souvan, mo'nn remarke, kan mo al Rodrigues, wi, Rodrigues, li fer bann kiksoz ki Moris bizin aprann ar li. Si nou ena modesti, pou rekonet. De rekonet sa, mem dan ledikasion, mo'nn trouv li, hein. Par exanp, dan ledikasion, Rodrigues, dan so lekol, inn kontakte nou pou nou vinn, pou zot kapav fer, met bann zelev ena sitiasion andikap dan lekol normal. Met zot inclusive education, Rodrigues inn fer li. Pa met zot separe. Pa met zot separe. Hein, zot koumans fer li, e zot invit nou, nou'nn ale, nou'nn ed zot pou fer sa integrasion la. Avek bann formasion, avek bann ekipman osi. Wi. E training pou tou lemonn. E seki nou pe advocate Moris. Me Moris pli difisil pou bannla konpran li. Right? Alor, donk, mo pe dir ki, dan bien de ka, hein, Rodrig enn lexanp, e la, seki zot fer la, pou sa eleksion, dernie eleksion la, nou tou, la, mo pe sot inpe andeor, mo pe al politik, me mo pe fer enn obzervasion. Pa pe fer politik partizan, mo pe dir ki bann parti lopozision dan Moris, se inpe le mesaz ki mo'nn pase a plizier repriz, dir zot, zot bizin aprann ek Rodrig so sazes ladan. Malgre bann difikilte zot gagne, erezman, a la dernie minit, zot pa'nn fer enn lalians ansam, koumadir, enn sel fron la. Zot, a la dernie minit, de zistes, zot resi vinn ansam e zot gagn eleksion. Exact. Alor, sa, mo krwar bann leson ki bizin tire, bizin tir ego dan politik. Kan ou vinn dan politik, pa bizin gete ki pos mo pou gagne, ki lot zafer. Mwa, sa pa vinn enn konsiderasion dan mo mision. Non, me dayer, apre le rezilta, wi. Pou servir lapopilasion. Lerla ou get the bigger picture. Ou get the wider interest of the nation than your own personal interest. E sa, se enn lexanp, mo bizin salie Rodrig. Bravo, Rodrig. E Moris, nou bizin ena modesti. Me zisteman, se sa ke zale dir. De le landime de proklamasion de rezilta, tou dimoun dan Moris inn dir, be, nou bizin fer kouma Rodrig. Mo panse, non, soyez fiers de ce que vous avez fait, comme le professeur Parsooramen pe dir. Setadir ke vreman, zot inn montre lavwa ke de la sazes, e nou servi sa mo la, tir ego e tou. Alor, nou retourn lor mintnan ou, set fwa si, eli, ok, mintnan, what next? What happened after? E eli, donk, inn form le gouvernman, parski nou ena nef manm ki'nn eli, nou bizin ena set komiser, enn adwin o pos de chairperson, enn asistan, epi nou enn manm, nef. E donk, inn swazir mwa. Kan inn swazir mwa, nou ti pe asize, pe gete ki bann pos de responsabilite ki sakenn pou pran. Dakor. E mo pa'nn ezit enn sel segonn pou mo pran lasekirite sosial e lasante. C'était votre choix? Mo swa, wi. E de tout fason osi, se enn gro challenge, hein, parski lasekirite sosial dan limem, li enn gran, gran, isi enn gran minister, setadir Rodrig enn gran komision. E lasante osi, ki ti bien, bien ba Rodrig pou relev sa, pou fer sa ariv enn serten nivo ki'nn arive zordi apre mwins ki 3 mwa. E mo fier. E sirtou mo fier ki mo ena tou bann staff. Nicolas Volbert, eskiz mwa interonp ou. Ou pe dir, apre 3 mwa, ou'nn ariv kot nou'nn arive la, eski ou ena kelke sif, eski ena enn tipe pou montre kot nou ti ete avan e kot nou'nn vini enn tipe? Zis pou fer enn, a tit de konparezon, mem pa sifre, pa neseserman, me omwin dir nou enn tipe koman sete avan. Lasante, bon, mo pou avantir mwa enn tipe, avek restriksion, avek enn tipe, Bien sûr, tout à fait. Enn tipe reteni. Me enn ti exanp, kan nou pran, lor 16 lanbilans ki Rodrig ti ena, 11 ti anpann. Me ti pe roul avek trwa lanbilans. Mo donn enn deziem exanp. E nou ti pe gagn bann spesialis ki ti pe vinn Rodrig tou le 3 a 6 mwa. De Maurice. De Maurice. Ok. Mintnan, nou pe gagn tou le 15 zour. Auparavant, c'était ? 3 a 6 mwa. Maintenant, c'est 15 jours. 15 zour linterval. E lot zafer ki mo kapav dir ankor, di kote infrastriktir mem. Ok. E kan nou pran, ti enn dezord extraordiner, lerb ti salte la, dan nou bann lasal, tou nou bann aircon ti'nn kase, nou twalet, nou ti'nn kase, nou bann vantilater ti'nn kase, e ti ena boukou. Mo pa pou tro rant dan detay, parski li pa tro zoli antann, me kanmem, Non, ben, s'il faut le dire, il faut le dire. Nou fer enn gran zefor zordi pou rant dan lasal, e nou bann twalet inn aranze, nou aircon korek dan lopital, lerb taye, linfrastriktir bann batiman inn pintire, e nou, de kote staff mem. E bann staff ti telman demotive, pa ti anvi travay. Zordi, nou pe koz le staff de lopital la? Wi. Ok. Zordi, bann staff, zot anvi travay, parski zordi, zot ena dimoun ki ekout zot. Mo remersie dayer mo sef de departman ki enn dimoun bien alekout li osi. E nou, kone, kan mo vini mem, Ou chef de département, c'est qui, hein? Ou gagn drwa dir so nom, hein, pa problem. Misie Chansav, Aliong Chansav, Ok. Mo sef de departman. E li enn dimoun ki alekout, ok? E bann staff, mo rekonet zot. A lokazion Midwife Day, mo dekor zot. Mo donn zot enn motivasion. Ou revaloriz. Se sa, mwa, mo problem, se mo valoriz mo bann staff. Kan staff la, li pe travay dan enn bon lanvironnman, li pou donn meyer de limem. E a lokazion de Nurses Day, la isi, avek mo sef departman, nou'nn dekor zot, enn shield, enn sertifika de rekonesans, sirtou bann ki'nn travay avek, Motivation. dan Covid, ki ti met zot lavi mem Motivation, très important. an danze pou zot travay pou lepep, nou donn zot. E ki plis, nou gagn kat lanbilans nef, e sa kat lanbilans nef la, mo finn fer donn enn kour de safety e defensive driving, safe driving and defensive driving, pou sa bann sofer lanbilans la, pou ki zot kapav bien antretenir, parski mo pa pe dir ki zot inn mal travay avek sa lezot lanbilans la ki linn kase, me pou rann ou kont ki 13 de 16 lanbilans. Ti bizin enn neglizans kelkepar. Exakteman. Donk, nou donn zot zot responsabilite, nou responsabiliz zot par rapor kouma zot pou antretenir sa, e sirtou donn zot enn kour de safe and defensive driving. E kot zot inn bien motive, zot inn extra kontan, zot inn gagn zot sertifika alafin. Excellent, excellent. Chers internautes, nous sommes en direct sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Et aujourd'hui, sur le plateau, nous avons Nicolas Volbert, qui est commissaire à la santé et à la sécurité sociale de Rodrigues, et également sur le plateau, le professeur Armoogum Parsuramen, le président fondateur de la GRF. Donc, la régie pe signal mwa ki nou pas enn paz de pub, e apre nou repran lemision an direk. Mersi. Les amputations des pieds diabétiques sont de plus en plus fréquentes à l'île Maurice. Ok, ok. Ouais, non, écoute ça, là, là, écoute. La Global Rainbow Foundation veut freiner cette dangereuse tendance. Nous avons ainsi ouvert un Foot Care Clinic pour vous offrir une expertise médicale. Nous vous aidons dans la prévention du pied diabétique, le traitement de vos problèmes de circulation sanguine, ulcère du pied ou même traitement des ongles épais, incarnés ou des callosités et bien d'autres problèmes de pied. Prenez vos rendez-vous sur le 283 02 29 ou le 525 61 419. Kan ou lor enn fotey roulan, pa tou landrwa ki vinn aksesib pou ou. Li vinn difisil pou ou kapav fer ou bann prop asa, sirtou si letablisman la pena laranp. Me dan Super U, mo gagn lapriyorite pou pas alakes. Mo ena enn kadi spesial kot mo kapav poz mo bann asa e mo ena enn lespas parking rezerve. E sirtou, so bann reyon ase larz pou permet mo fotey pas ant zot. Dan Super U, akoz so aksesibilite, mwa antan ki enn dimoun an sitiasion de andikap, mo santi mwa valorize. Le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert, e nou kontign avek nou invite, Nicolas Volbert e Armoogum Parsuramen. Wi, profeser Armoogum Parsuramen. Mo bizin dir par rapor a seki Nicolas Volbert inn dir, e so vizion pou lasante ek pou sekirite sosial. E sekirite sosial, se inpe le de la, le de komision, li lie avek seki nou fer, nou, dan Global Rainbow Foundation. Wi, wi. E la, mo'nn lans enn zafer ki mo pe seye depi plizier zane. E la, mo sir avek Nicolas ek le sef komiser osi ki mo'nn brief li lor la, li dakor ek lide ki pou Global Rainbow Foundation, kom nou domenn se bann andikap, nou pou lans konzwintman ansam, avek gro lapwi ki Sekirite Sosial pou donn nou, nou bizin fer enn resansman tou bann personn ki ena andikap a Rodrig. E dapre mwa, popilasion normal, si nou kalkil enn kou dan lemond antie, ena 10 poursan de bann popilasion ki ena enn andikap. Right? Alor, Rodrig, 44 000. Mo panse ki mintnan, ou ena enn 4 000, dizon. Apepre, hein? Moris, sif, wi, sif ki zot dir, Moris, se 60 000 an 2011. Me mwa, si mo fer enn, kouma dir, enn prozeksion, valer di zour, bizin ena plis ki 80 000, mo pe dir mem 100 000, avek popilasion ki vieyir. Right? Savedir, ou gete, li enorm la. Li vinn dan so preske enn 10 poursan la. Wi. E dan lemond antie, li 15 poursan. Savedir, ena 1 miliar dimoun dan lemond ki ena andikap. Ou realiz ou? 1 miliar. 1 miliar dan lemond. Labank Mondial ki'nn fer sa assessment la, inn dir sa. Alor, pou realiz linportans, hein, sa bann dimoun la, zot pena lavwa bien souvan. Samem ki nou radio, nou apel li The Voice of the Voiceless, lavwa de san vwa, right? E zot kapav imobil zot lakaz, nou bizin bann dimoun ki vinn fer lavwa de san vwa. E mo kone dan ou, kom komiser, nou ena sa personn la. E nou, nou'nn ofer, Global Rainbow inn ofer, nou, kan nou pou revini, nou vini ek enn lekip inportan, an out mintnan nou pe program li, parski nou pou vini pou fer enn full medical camp. E la, Rama pou invit twa, parski to fer emision direk depi laba. Bien sûr. Right? Alor, nou pou fer, lekip ki pou vini pou fer medical camp la, mo kapav dir ou, li pou kouver toulede la. Pou ena lasante e pou ena osi andikap. Right? Nou get so dat, nou pe travay lor 16 a 20 out, right? Mo'nn met sa dat la parski mo'nn anvi gagn enn domenn, enn servis dan Rodrig ki inpe limite, se tou bann problem, bann dimoun ki ena problem surdite. Right? Oditif, ena enn problem. Mo rapel alepok, Paul Draper fer mwa kone ki dan sant ki ena Camp du Roi. A Camp du Roi. Camp du Roi. Camp du Roi. Wi, e dan sant laba, zot ti ena enn masinn ki teste bann laparey oditif, me ki'nn obsolet 20, 25 an. Lerla mo'nn travay ar zot, mo'nn gagn sponsor Moris, e nou'nn finans sa proze la avek mo sponsor, e mo'nn fer order li depi Langleter, enn laparey modern, 250 000 roupi, avoy li direk Rodrig. E lerla mo ti al laba pou fer seremoni prezant li. Alor la mo'nn gagn, mo bizin dir kifer mo'nn swazir sa dat la, ena enn misie ki apel Pierre Alwax, ki ena enn audio konsey a Grand Baie, e kot mo pe refer li bann pasian, li'nn ofer, kan nou'nn koze, li kone ki mo pe fer, li dir mwa koumsa, mo anvi fer kiksoz pou Rodrig. Mo dir, be zisteman, vinn ar nou. Li'nn dakor pou vinn ar nou a Rodrig, li pou fer tou sa bann tes oditif ki bizin la pou ou, gratwitman, li pou ofer sa pou lapopilasion Rodrig. E sa, li pou enn atou terib. E answit, li kapav fer bann swivi apre. Ou konpran? Kan li'nn vini, li'nn gete ki bann ka, e nou, nou pou mobilize, Global Rainbow Foundation, nou pou mobilize pou ofer bann montir osi. An kado, ou konpran? Wi, wi. E lerla, bann la kapav ankourir enn ti fre, lezot linet, et cetera. Sa nou gete kouma pou debrouye, hein? Me nou pou fer enn proze pou sa. Akoz sa, mo pe met sa dat la, parski sa dat la, li disponib. Li an konze. Bon. E sa, enn pwin. Deziem pwin, sa resansman tou bann personn andikape la, Nicolas, mo bien kont lor ou. Ok. Nou fer li pli vit posib. Mo pran langazman devan Die, avek so gras, parski li mem ki fer tou pou bann zafer ki mo anvi fer. Nou pou sey kouver tou sa bann dimoun ki ena enn andikap la, dan so diversite, mo pe dir ou la, hein. Wi, wi. Li pa zis fizik, li kapav mantal, li kapav, kouma apele, viziel, se bann non-vwayan, bann malantandan, right? Nou'nn fer enn de ti kiksoz laba dan sa domenn la, me nou kapav mont enn package, right, pou soutenir bann aksion ki ou pe fer ou, e tou pou fer avek ou an etrwat kolaborasion. Me sa ti pou enn gran zafer. Ti mo rev sa. Hein, se enn rev pou Rodrig ki mo ena, les nou gagn tou bann dimoun ki ena andikap, zot lekol ki fer spesialize, zot bann sant ki ena, get vole formasion, get tou. Right? E dan sa kad la mem, ou plan 10 an ki la, mo'nn pran konesans de zot diskour, zot program, Nouvelle Vision, un nouvel élan, une nouvelle transition pour une île Rodrigues redynamisée, Global Rainbow pou asosie, pou departman sekirite sosial par rapor a andikap, nou fer enn master plan, right, ki pou sou responsabilite dan domenn andikap. Mersi. E mo ti anvi azoute isi, wi, bien sir, ki mo enn dimoun, mo al telman vit. Donk, kan profeser mo'nn zwenn li, e mo'nn koumans tiray, tiray enn tipe, mo dir, "Profeser, mo pe bizin sa, mo pe bizin sa." Li pa'nn dir mwa tou pou gagne, wi, me enn zafer ki mo'nn tous mwa, hein, kan mo'nn koz avek li pou sez roulant. E mo pe dir li, ena bann dimoun ki vreman, mintnan, avek lapolitik di gouvernman santral, la Commission de la Sécurité Sociale, nou pena, nou pa otonom dan la, nou bizin, nou tom sou minister de la Sécurité Sociale. Donk, bann desizion ki pran, nou bizin aplik li. Kote ena bann dimoun ki zot pa pe resi afford pou zot gagn enn sez roulant. Ok. Setadir, dimoun la, li bizin met enn som e le gouvernman, li top up apre. E mo'nn koz avek li, mo dir, ena enn dizenn de personn ki pe bizin. E toutswit, li... Alor, mo pou interonp ou toutswit pou dir larezi, nou ansene toutswit avek lavideo ki nou ti anvi partaz avek ou. Dakor. Me an atandan ki zot pas video la, mo bizin dir, Laseremoni remiz sinbolik de sa 10 wheelchair la pou fer zis apre nou emision. Tou inn programe pou fer li la. Dakor. Kan nou fini emision, lerla pou fer sa remiz la. E mo bizin dir, 10 sez la fini anbark dan bato. Wi, wi. Li pou rant Rodrig, dapre seki Kanen, mo general manager, dir mwa, le 5 zin. E lerla, ou sirtou enn santener pe atann zot le 13 zin. Nou pe bien bizin sa pou le 13, pou enn santener. Ale. Allez-y. À vous. Le 17 me 2020, Ryan Bradley Rivière so lavi inn sanboule par enn aksidan. Me kouma nou dir, tan ki ena lavi, ena lespwar. Die mersi, so lavi ankor la. E ansam, nou al gete kouma la Global Rainbow Foundation inn sanz so lavi. Anne, bonzour. Bonzour, Marie-Hélène. Ki manier? Trankil, e ou? Korek. Alor, Ryan, rakont nou lavi, kouma ti ete avan ki ou gagn sa sez motorize ofer par la Global Rainbow Foundation. Lavi oparavan, kousi kousa, mo ti fer avek seki mo gagne, ena defwa mo gagn kamarad, mo deplase de pwin A a pwin B, donk pou mwa, ti pran letan, mo fer bann demars, e apre, ena kelke mwa de sela, mo rankontre Rainbow an 2020, kot Rainbow inn fer mwa gagn sa fotey motorize la, vreman, o nivo de deplasman, dizon mo vinn otreman, mo kapav ale lakaz, mo deplase ziska pou mars, ena defwa bizin enn ti koudme, me mo vinn tre depandan o nivo mouvman, gras a sa fotey la, enn gran mersi a Rainbow Foundation. Eski nou kapav dir ki la Global Rainbow Foundation inn anbeli ou lavi? Wi, sir. Lontan mo pa ti sorti, hein. Ti zis enn gran lokazion, swa lopital, bann trik sinp, me apre sa kot mo kapav sorti, dizon, detanzantan, kan mo anvi fer mwa plezir, mo mem pran inpe ler fre. Lor lili, ena defwa. Lor lili pa tro bon pou lasante, kapav gagn bann konplikasion, me depi mo gagn fotey la, mo gagn ti mo mami, mo kapav pran fotey. Apre mo bouze pou mwa, mo deplase, tro fasil. Rainbow la, Global Rainbow Foundation anbeli mo lavi, fransman de dir. Super. Alor, Ryan, antan ke zenn, ki ou mesaz par rapor a lot bann zenn ki zordi pe roul moto, anfin, ouswa pe kondir mem bann veikil? Anfin, mwa, mo mesaz a fer pase, se pran kont larout, parski kot larout pe ale la, larout vreman danzere. Zot pran kont. Parski zordi, ena kapav ena tare, ena inpak dan nou lavi. Kot vreman, apre nou regrete, zot kapav grav. Zot pran kont, zot zenn de nos jours, zot pran kont. Mwa, defwa, mo fer bann ti, bann ti lezot, mo dir, me moralman, kot ki bann meyer, bann bon zafer, bann meyer, bann pir zafer, non, mo pran mo prekosion, mo bizin pran prekosion, vwala. De nos jours. E par rapor a lespwar, parski kan ou fer sa aksidan la, li enn eprev dan ou lavi. Me ki ou ena pou dir zordi, mo trouv ou sourian, mo trouv ou epanwi. Ki ou ena pou dir par rapor a lespwar pou enn et imin? Eski mo ti dan lekoma pandan 2 semenn. Mo pa ti kone si pou viv, sa pou mour, sa. Kot vreman, apre sa, mo retourn lavi normal, mo res pa mo, pa mwa, laparey ki tini mwa. Mo vreman epanwi, zor, mo get li, mo get lavi, mo pe ale, mo get ki ena lavi, ena lespwar, boukou zenn, zor, ki ena tou nesans, nou sey de tou pou le tou. Mo retrouv mwa sur le quai de Port Mathurin pou koz enn de bann pastan de Ryan. Li ti bien kontan naze, li ankor kontan naze. E enn fwa, li gagn lokazion pou li al naze. Me enn lot de so bann pli gran pastan, se tir a lark. Efektivman, Marilyn, enn de bann pastan, se le tir a lark. Dayer, dan samdi, mo ale, mo al a Eta Marin, mo ale, mo al pratike avek mo coach, Misie Simon Franck, avek kelke zami laba, nou al pratike le tir laba. Nou fer bann tir laba. E an oktob, kouma ou trouve, mo gagn lokazion, mo gagn medaye dor dan enn konpetision pou le Open de Rodrigues. Mo fier de mwa mem, mo pa ti atann, mo reyni. Enn sinp rekonesans dan lavi, li vo plis ki kas sa. E zisteman, Madam Lison, lamama de Ryan, ena enn mesaz. Mo remersie Misie Parsuramen, spesialman avek so lekip ki'nn vinn Rodrig. E mo remersie li ki li'nn ed Ryan, mo garson, li'nn resi donn li enn sez, kot Ryan inn resi sorti dan lakaz. Li kapav sorti al zwenn so bann kamarad deor. E mo pa pou fini dir sa mersi la, mo pa pou fini remersie sa. Mo dir Misie Parsuramen enn gran, gran mersi. E so lekip, seki zot inn fer pou Ryan. Ryan, dir mwa, eski ou ena bann rev? Ya, ya, mo ena boukou rev. Dan lepase, mo ti ena, me after, avek tou bann zafer ki'nn pase, anfin, pa pran tou negatif, me la, pou lemoman la, mo pli gran rev, se mo fer enn check-up avek mo lasante, mo rod enn meyer devan mwa. Mo gete ki posib, parski vwala, mo ankor zenn la. Gete ki posib, a dir, fer de mo mie pou mwa, a dir, meyer fitir pou mwa mem. Dakor. E ou pe get lavi, lefitir avek le sourir? Bien sir. Bizin reste pozitif pou bien avanse dan lavi. Nou bizin pozitive pou ki nou kapav avanse dan lavi. Mo retrouv zot sur le web de la Global Rainbow Foundation pou enn prosenn video. Gro bizou. Bye. Bizou, bye. Ciao. Chers internautes, voilà de nouveau en direct sur le plateau Nicolas Volbert. Avan ki ou donn nou bann inpresion, mo dir ou ki ena boukou bann viewers, bann internot pe swiv nou. Mo ena de mesaz. Anne Sarah Félicité Meunier. Ok, Mister Nicolas Volbert, Sekirite Sosial, se ou mision ki Bondie ti'nn prepare pou ou, parski ou leker ti touzour pou gran dimoun, ou pou et beni touzour dan ou lavi. Donk, ou gagn bann mesaz. E ena enn lot mesaz ankor de Bazerk Jean-Claude Leslie. Blessed is he that considers the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. The Lord will preserve him and keep him alive, and he shall be blessed upon the earth. Sa se enn extre de la Bib. Se le manager du Global Rainbow Foundation. Ok. Donk, vwala inpe bann mesaz. Alor, what's your feeling? How you feel apre ki, kan ou pe regard sa video la? Mo nek reazir lor Anne Sarah. Ah, bien sûr. Anne Sarah, se enn Rodriguez ki abit a Moris. Wi. Me so mama ti enn dimoun ti anpite. E mo ti pe vreman enn devwar, pa toulezour, me osi souvan ki mo ti kapav, mo ti al regard so mama. E osi, so mama, li ti res dan enn plas ki enn tipe dan fon avek semin, wi, dan versan. E mo'nn bien lite dan Lasanble pou ki so mama gagn enn semin betone pou rant kot li. E mem ti ena bann, kouma nou apel sa, Rodrig, ena bann zarb ki apel pikan loulou. Wi, pikan loulou. Donk, Moris ti ena. Ena boukou ti letour so lakaz. Mo'nn bien poz kestion, mo'nn bien lite dan Lasanble, ziska ki finalman le komiser de lanvironnman ti anvway enn JCB, ti al tir sa bann pikan la. E de zour avan, mo'nn zwenn so frer, avan so mama desede, mo'nn zwenn li, mo pe dir, "Be, gramer ki manier?" Li dir mwa, "Gramer pa tro bien." Mo dir li, "Be, koumsi so wikenn mo pou vinn get li." Me malerezman, li desede ant sa zour ki mo'nn zwenn li wikenn. E sa ti fer mwa bien, bien tris. Pi se enn dimoun ki mo ti pe al get li osi souvan, kouma mo dir ou, nou ale, nou koze petet 2 zerdtan, 3 zerdtan. E li ti enn dimoun bien debrouyar, hein, mem li ti anpite enn kote lipie, li ti apiy lor so beki, li fer, kouma mo rant laba, premie zafer, li fer so dite. Limem? E, wi, limem. Li dir mwa, "To bizin bwar enpe dite la." Mo dir li, "Non, mo bizin fer sa dite la." La, li al fer so dite, nou asize, nou bwar, nou koze, 1 erdtan, 2 erdtan, mem 3 erdtan. Nicolas Volbert, mo krwar sa bann dite la inn gard ou anform la, hein? E mo retourn lor Ryan. Wi, Ryan, wi. Ryan, li'nn tous mwa. Li'nn tous mwa, parski Ryan, nou ti pe fer demars dernyerman la pou nou avoy li Moris la, pou li vinn fer enn check-up. E nou ankor pe fer sa demars la, parski nou bizin get avek laspe medikal, tou seki ena, avan nou avoy li. E kouma Ryan, setadir si so sitiasion kapav ameliore ankor. Wi, nou fer li fer enn check-up. Me si li ankor zenn, kouma li pe dir, li anvi vinn a Moris pou li sey gete. Si li ankor ena lespwar. E kouma Ryan, ena enn ki apel Pascal. Ok. Pascal Félicité, li pou rekonet si li pe get sa emision la. Se enn dimoun ki mo ti pe al get li pratikman tou le mwa. Tou le mwa, mo al get li. E ti mem, ena fwa, mo bizin rod kikenn pou ale, pou al pou al bengn li, pou okip li, netway li, parski li ti alite, li res lor plas. E li, si mo pa tronpe, li, Global Rainbow ti ed li. Ti ed li, ti donn li enn sez roulant li isi. E Pascal, enn dimoun ki mo ti pe al gete, li dir mwa, parfwa li sonn mwa, li dir mwa, "Mazor, mo anvi manz sa." Mo ti pe al get li, "Mazor, mo." E dernyerman, Pascal inn resi gagn kikenn, zot inn marye, ki dimoun la pe okip li zordi. E nou ankor an kontak, hein, souvan li sonn mwa, e si ena enn ti problem pou rezoud, et cetera. E Pascal osi, mo finn lite, mo finn extra lite pou Pascal gagn lantre. Mo'nn amenn kestion la Lasanble, mo ti dan lopozision a plizier repriz. E ti ena Rotary, epi Lasanble Rezional, konzwintman ti pou fer so lakse. Dakor. E malerezman, Lasanble Rezional, le Public Infrastructure Division, ki li ena tou le mwayin, li ti bizin pran kot kote pli difisil, li pran kot kote pli fasil. Donk, semin la inn aret zis la mem. Ay, ay. E mintnan, li'nn resi gagn lakaz avek le gouvernman, li'nn bouze dan enn lot plas, e mo panse kot li ete mintnan, li inpe pli fasil pou li gagn lakse, pou li sorti dan so lamezon. Mo ti kontan azout enn mo lor Pascal. Wi. Pascal, mo'nn konn li depi pre 5 an, 5 an, 6 an. Kot li ti deza, li dan enn sitiasion difisil, fer enn aksidan. Wi. Hein, li ti alite lakaz. E la, mo ti gagn demann pou donn pou li enn sez motorize pou li, epi enn medical bed. Nou donn li toulede. Right? E kan mo ti al Rodrig la, mo'nn fer li enn devwar, nou al rann li vizit so lakaz. E kan nou al rann li vizit, kouma ou pe dir, efektivman, li'nn bouze dan enn nouvo lakaz. Kot mo ti ale premie fwa la, 4, 5 an de sela, ti difisil mem pou ale kot li. Hein, ti difisil vreman, pou li sorti mem difisil. Me la, seki, bann demars ki'nn fer, zordi li alez, mo bizin dir. Right? Alor, nou'nn get so sez, ena enn ti problem ek so sez la, pou ki'nn servi pandan lontan, hein. Me la, nou pe travay, swa nou pou repar li, swa nou pou donn enn nouvel sez motorize, me sa mo pou fer ou mem remet li sa kan nou vinn laba. Mersi. Parski Pascal, se enn dimoun ki mo bien estim li osi. Efektivman, so madam ti la, right? Nou koze ansam. E plis ki sa, mo lekip, kan nou pou vinn Rodrig, nou pou fer enn lodit aksesibilite pou li dan so lakaz. Ena enn de ti zafer ki nou bizin korize pou li gagn so full otonomi dan lakaz. Ou kone, sa enn lot zafer ki nou, dan Global, mo bizin dir mintnan, nou'nn devlop enn expertiz ladan. Nou fer lodit aksesibilite pou boukou bann batiman. Nou'nn fer li pou Pricewaterhouse, nou pe fer li pou Scott and Company Limited la, right? Nou'nn fer li pou Super U. Taler ou'nn trouv sa video lor Super U la. Wi, wi. E kan ou al Super U pou trouve, nou mem met enn plak disable friendly. Parski li reponn a tou sa bann norm la. Ou konpran? Me sa pou Rodrig osi, nou pou vinn fer sa. Prosenn mision ki mo vini, mo fini dir mo lekip la, bann spesialis dan aksesibilite pou la. Nou pou fer de trwa, me sirtou kot Pascal, e osi kot lot la, Ricardo. Ricardo osi ki'nn resi gagn enn bout later anba, inn ranz so lakaz. Li osi nou pe donn li enn ti koudme. Alor la, nou pou donn sa bann dimoun la, ou kapav fer enn lalis, ou dir nou, nou bann spesialis pou al vizite, konsey zot ki bizin fer pou improve zot aksesibilite, right? E lerla nou fer enn lot travay dan sa sans la, hein. E nou, o nivo di gouvernman, nou nouvo polisi, se ki tou bann batiman di gouvernman, dorenavan, nou pran ladesizion pou nou, disable friendly. Wi, pou nou, pou sa mo kapav dir ou lor la, nou pe devlop expertiz, nou fer li pou bann gro bwat, e nou pou kapav donn zot enn koudme lor la, enn akonpagnman lor la. E pa zis dir ou, fer assessment la, nou. Kan nou fini fer assessment, nou rekomande ki bizin fer e kouma pou fer li. Ki laparey ou bizin, ki bizin met laba, tou sa detay la, sa osi nou kapav, nou pou fer li. E nou a fer inpe apre, nou Kouma dir, Global Rainbow Foundation pe vinn enn one-stop shop pou tou sa bann issue ki nou pe koze la, hein? Exact. Ben, pwiske zot tou pe devwal bann zafer, Profeser Parsooramen fek koz out taler la, ben, les mo partaz enn zafer avek bann internot e avek zot osi anmemtan ke pandan mo set fwa ki mo'nn al Rodrig, sink fwa ladan, mo'nn al pou le 15 out, parski mo kontan lafet de Lasompsion a Rodrig, e le landime, se mo laniverser, donk, Ah, ben super, nou alor, fet sa laba, alor. Donk, se touletan, mo set fwa ki mo'nn al Rodrig, sink fwa ladan, sete pou sa bann period la, mo pa kone, ena enn koinsidans ankor lor sa plato la se matin. Ben, enorm. Yeah, e Nicolas Volbert, allez, on continue. Alors, commissaire à la santé et à la sécurité sociale. Ou'nn swazir sa. Eski pandan enn manda, enn komiser, li kapav sanz, par exanp, de komision? Wi, li parey kouma Moris, kapav ena bann remaniman. Remaniman. Me, bon, si demin mo apele pou mo sanze, mo pena okenn obzeksion, parski nou pe travay pou, ki mo dan lasekirite sosial, ki mo ayer, nou apele pou nou travay pou lepei. Donk, be mwa, ti lontan ki mo pou dan lasekirite sosial e lasante, mo pou donn lemeyer. E ou ena kelke sif, kelke statistik ki ou kapav partaz avek nou, zisteman? Bon. Pa vreman, parski, donk, mo pa'nn tro prepare di kote bann sif. Prosenn emision, mo panse enn prosenn emision, nou kapav vini avek tou bann statistik. Bann statistik. Pou mo pa fer gaf, pou mo pa fer. Bien sûr, tout à fait. PowerPoint, ki pou prezant lor lekran, pou piblik kapav gete, hein. Parski pou nou, li inportan ke ou pe fer enn travay enorm, ke ena sa tablo konparatif la, parski li inportan, li inportan ki dimoun kone, se poukwa nou pe gagn bann mesaz ki pe vini, e mo kapav dir ou ke nou pe gagn boukou de viewers, hein, ki pe swiv nou lemision, e kouma le profeser Parsooramen inn koze, e le master plan, ankor enn fwa, ki zot inn prepare, hein, sa se enn zafer tre, tre, tre interesan ankor, parski se sa bann guideline ki nou kapav ena pou ena sa long term project la. E o nivo de la session, mo kapav azout enn ti zafer. Bien sûr, bien sûr. Kot mo kapav azout enn ti zafer. E pou bann santener, selebrasion santener, mo'nn vini, mo'nn amenn bann ti sanzman. Ena bann ti sanzman mo'nn amene, mo'nn aporte par rapor a kouma ti pe fer avan. Dakor. Par exanp, avan zot fer enn fet, zot fer enn gato, e enn tipe bann snack, zot poz la. E le santener, li koup so gato, li bwar enn sanpagn, enn zi, fini. Mintnan, non. Mwa, mo'nn dir, nou amenn enn tipe sanzman. Le gato mem, avan, kouma ti ete, le gato avan, bann la ti fer enn gato kouma gato lamarye. Ok. Kan mo'nn vini, mo dir, non, nou pou arete avek sa. Dorenavan, nou pe fer enn gato enn liv. Aster, mo bann ofisie, li dir mwa, be, komiser, be ki fer enn liv? Ok. Mo dir, enn liv, se le liv de la vi. Donk, so liv ouver, li pou rakont nou so lavi. 100 an, kanmem, se enn siek. Bien sûr. Se boukou lane. Wi, wi, wi. E zot inn dakor. Mo dir li, me mintnan, o nivo preparasion pou snack, nou pa arete vini donn bann ti begne, enn morso poul kroustiyan, se pa kwa. Enn ta kolesterol. Non selman kolesterol, me lapersonn, se sa fet. Wi. So 100 an, se pou li. Nou refer li reviv so lavi. Setadir, donk, bann manze dantan, bann... Exakteman. Ah, nou ena bann gato kouma gato lasaler. Se kwa sa? Set fwa, enn gato ki nou kwi o bin mari. Li mwele. Ok. Sa, bann dimoun lontan zot ti kwi sa. E bann set fwa, ou bizin konn set fwa enn tipe, gato. La, nou pe plas komann pou out la, hein? Wi, wi, bien sûr. Wi, bien sûr, bien sûr. Ok. E nou ena enn gato ki nou apel mapin bamay. Setadir, li kouma enn maspin, wi, mais. Me selman, lontan, bann la ti kwi sa lor labrez. Dakor. Pa ti ena four alepok, nou pe reviv sa. E nou pe reviv... Rapel nou so nom la? Mapin ba. Mapin ba mais. Ok. Epi, mo ena enn kamarad pe ekoute, kan li pe vinn Rodrig biento. Wi, bien sûr. Li met lor checklist la. Li met lor checklist. E lot kote, nou pe fer bann infizion. Ok. Infizion, bann sitronel. Sitronel, lamant. E dernyerman, nou ti bwar enn, ti extra bon, hein, se sitronel avek sitron. E mo'nn dir bann ofisie, ale al rod enn kotasion, ale gete, nou pou fer sa. E mo pe arete servi bann zi, bann gazez, mo dir nou arete avek sa. E lapersonn, li, mintnan, nou donn li enn, kouma nou apel sa, enn shield. Ok. Enn shield 100 an, ena so foto ladsi. Epi ena enn ti ekrito, enn ti biografi de lapersonn. Super, sa. E ki plis, lot kote ki nou pe fer, nou pe donn enn sertifika lapersonn ki okip sa santener la. Bravo, bravo. So carer. So carer. Parski sa carer la, se gras a li, avek bann Ah wi, ah wi. Defwa, on negliz, wi, wi, wi. Se sa pou permet sa personn la ariv sa. Avek enn ti pins, se tre inportan, sa. Avek enn ti pins, nou pe remet sa, sa carer la, pou fer li konpran ki nou rekonesan pou sa travay li pe fer la. Nou rekonet sa travay la. E le santener osi, li pe gagn enn sertifika ki lakomision pe donn li. Parski for posib ki san sa carer la, sa santener la pa ti pe kapav viv, e sirtou, si ou permet mwa, mo'nn asiste plizier bann santener. Wi. Seki ou'nn fer la, li enn model Moris bizin kopie lor la. Ankor enn fwa. San okenn, avek modesti, apresie sa inisiativ la e fer li pou nou bann santener isi, ek bann carers, se pou enn zafer extraordiner. Bravo an tou ka, hein. Wi, get sa, mo pe redir, mo zwenn mwa avek le profeser Parsooramen. Li bien inportan ki nou konn valer de sa personn la. Ou donn dimoun la enn portab matlo, pa kone mem si pa li pou kapav servi, hein? Mo pa dir pa bizin donn li, ok? Me ena telman de soz qu'on fait. Par exemple, ce que vous avez fait là, kan sa dimoun la, e sirtou si li ankor lisid, si li ankor lisid, kan li pou rapel sa bann gou dantan ki li ti servi, goute a lepok e tou, be. E li pa zis sa. Wi. Lot zafer ki nou pe inplimante ankor, mo'nn demande ki nou fer enn video de la personn. Wi. Les li rakont so lavi. Parski enn bibliotek sa. Wi. Kan li desede, li fini. Setadir enn bibliotek vivan ki nou pe perdi si nou pa, nou pa... Enn arsiv, li vinn enn arsiv. Donk nou pe pran zot bann temwagnaz, zot bann veki, nou pe fer enn arsiv de la... Bien bon sa, bien. Nicolas Volbert, imazinn ou ki ti fer sa pou dernie 10 santener ki ti pou ena la. Pa'nn fer, malerezman. Malerezman. Petet zot pa finn ena lide, mo pa dir. Non, bann ki ankor vivan, mo konsey ou, wi, renouvle li, dat zot laniverser. E nou ena sink set ane si, Rodrig. Ena sink, Rodrig. Nou ena enn, nou fini selebre, nou res kat. Donk, nou pe fer sa avek sa bann. An pasan, hein, zis pou partaz avek nou bann internot, bon, parski les Rodriguais, ils savent déjà, pour les Maurice, combien de Centenaires. Nou ena 11. 11 centenaires. Wi. 11 centenaires. Wi. Ouais, e enn popilasion de konbien, anviron, hein? 44 000 personn. Me nou ena 11, epi nou gagn kat ankor, sa ariv 15. 15. Wi. Mwa, mo konsey ou, petet, si mo permet mwa, bann ki pa'nn gagn sa privilez la, lor dat zot prosenn laniverser, fer enn ti gestir zot. Se sa, se sa ki mo pe fer, se sa ki mo pe fer avek madam Perrine dan, pou le 13 zin la? Pou le 13, non, non, enn lot. Li, mo ti pe demann ou enn sez roulant. Wi, wi, sa korek. E nou pou al ver li, wi, e nou pou fer enn kiksoz pou li, pou so 101 an. Li bon, li bon sa. Wi. Fer li koumsa, omwin tou, zot tou gagn. E la doyenne, quel âge? Ou le doyen ou la doyenne? 103, 103. 103. Wi. Ok, ok. Wi, bon. Super, très bien. E nou ena om e dam parmi les centenaires à Rodrigues. Ben, les centenaires de Rodrigues, on vous salue, hein, en passant, correct. Bientôt, nou pli boukou madam selman. Wi, ben, ben, se zot ki pli lontan, wi. Wi, wi, mem a Moris, se koumsa, hein. Wi, wi. Ale, nou kontigne, wi. Si mo permet mwa, zis fer enn ti rapel lor Ryan, sa video la. Vreman, nou trouv bann zafer extraordiner. E mo bizin dir ou, komiser, ki Ryan pou figir dan nou liv I Rise 2022. Mo met Ryan e Pascal toulede. Hein, se de personn ki nou'nn akonpagne e zot pou figir dan le liv. Right? E mo pou demann ou enn ti mesaz pou nou met dan liv la, o non de Rodrig. Pa de problem. Right? Ena enn mesaz ki mo mete mwa, ek Rama, Rama mem, li editor in chief pou sa liv la. Alor, Rama, wi, nou bizin boukle sa bien pou out. Alor, donk, nou pou ena de ki nou pou mete Rodrig, hein? Ena Pascal e Ryan. E tou le lane, nou pou inklir Rodrig dan sa liv la, pou montre inpe zot bann abilities, zot determinasion, se bann lexanp sa, hein? Inspirasion ki ou gagn kan ou get zot. Alor donk, nou pou travay dan sa direksion la, mo ti a kontan dir ou sa. E osi, seki mo ti a kontan dir pou, e la, mo bien kontan ki Marilène Philippe, ki mo'nn zwenn li a la radio, a la MBC lot zour, e li'nn montre li bien disponib, li anvi fer sosial. Right? Alor, li'nn donn, li'nn al fer sa volonter, sa, hein, dan so ler, dan so wikenn, li'nn ale, e li'nn al realiz sa video la. E pou nou, se enn gran zafer, sa. Li pou dan nou arsiv, li pou nou paz YouTube. E li pou fer enn seri koumsa pou nou, volonterman, hein. Li anvi donn sa kote la, kouma dir, li pe kontribie dan sa manier la. Alor, mo bizin tenir a remersie li. E si mo kapav dir ou, li ena enn potansiel tre, tre, dan enn zour, li'nn fer sa video, li'nn avoy nou. E li'nn fer enn lot ankor pou enn lot zanfan ankor, e li pou fer enn seri. Mwa, mo ti kontan, mo rekonet li pou sa kontribision la. E mo sir li kapav itil o nivo de ou departman osi, par rapor a donn nou enn koudme volonter pou realiz bann video ki pe anvi fer. Alor, nou pe kontign partaz avek nou invite ek bann internot, se ke, vwala, nou ena, kan nou pe koz I Rise, I Rise, sa se ledision 2021. Alor, I Rise 2021, li regroup listwar, le vécu dan sa liv la, de 21 personn an sitiasion de andikap. E nou pe deza pe travay lor ledision 2022. 2022, e nou pou swazir, nou pe idantifie 22 personn. E krwar mwa, nou fini depase larzman, nou bizin fer enn seleksion mintnan pou 22 personn ki pou dan le liv iRise 2022. Ok? Alor, nou kontign avek nou invite. Alor, azordi, nou pe akeyir Nicolas Volbert. Nicolas Volbert, apre ki ou lor sa plato la, pandan, bon, nou pa res tro, tro lontan pou lemision termine, nou res enn dizenn de minit. Alor, komiser a la sante e a la sekirite sosial, mo panse ke se pa par azar ki sa de la sou mem sapito, nespa? E sa fer lontan, mo panse depi laksesion de Rodrig a lotonomi, sa fer deziem fwa. Li deza ena li o debi, me apre, zot ti kas li, zot ti fer sakenn pou li, parski zot dir li tro bulky, li tro lour, wi, prezide gro komision. Me mo'nn reswazir pou remerge toulede. E mo dir, nou pe fer travay la. E mo ena enn sef departman ki enn TGV, ki al telman vit, ok, enn trin grann vites. Ok. Donk, nou pe resi fer travay la e nou pe relev le defi. E mo panse Rodrig pou sorti gagnan dan sa. Mo bizin dir ou, an pasan, mo'nn gagn lokazion zwenn ou DH, hein, Misie Chang Xiao. E kan nou'nn esanz ar li avan ki nou zwenn ou, e apre nou gagn lokazion esanze ankor. Me la, mo bizin dir li antan ki ansien minis, pou enn minis ou enn sef, enn komiser reisir, ou bizin bien epole. Right? E mo trouv dan Chan Xiao sa commitment la, non selman li enn bon fonksioner, me li ena a ker, e sa kalite dimoun la ou bizin dan ou sekirite sosial e dan lasante. Donk, mo pe dir li sa pou remont davantaz so moral e dir li kontigne donn sa koudme la, komiser Nicolas Volbert, ansam ek tout lekip di departman, zot pou kapav vreman amelior lavi. E la, ou'nn donn enpe bann bilan taler la, me sa ou 100 zour la, inn fini rekorde la, hein. 100 zour ki zot inn arive la, ou kone sa, bann la fer enn bilan pou 100 zour. Wi. Me ou 100 zour deza briyan. Mo konsey ou, dokimant li davantaz e fer enn ti piblikasion pou lapopilasion kone ki bann mezir konkret ou'nn fer, parski lakominikasion tre, tre inportan. E mo dir ou, mo pa kone si ena azar, si mwa ki ena sans, e nou gagn Global Rainbow, nou gagn Breast Cancer Care, nou gagn enn asosiasion de l'île de la Réunion ki, Père Favron, ki pe signifie so lintansion pou ede. Nou gagn bann individiel mem, bann dimoun ki zot vini, zot remet bann lekipman a lopital. Exact. E se siper, hein. Defwa mo emi, mo dir, be, mo pe anvi fer kiksoz e mo pe gagn koudme. Sa se dividand ki Bondie avoye sa, hein? Tout un chacun. Bann bon travayer la, wi, Nicolas Volbert, mo profit ou pasaz sur le plateau pou nou depas enn tipe le kad de komiser a la sante. Nou koz Rodrig enn tipe, nou res kelke tan, kelke minit ankor. Nou koz Rodrig mem an zeneral, Rodrig 2022 la, kot nou ete, kot nou pe ale. Ebien, mo pa pou kapav dir ki pa finn ena ameliorasion, sanzman dan bann lane presedan. Mo pa gagn drwa dir ki pa finn ena. Bien sûr, lonetete la. Me nou bizin rekonet ki ena boukou kiksoz ki res pou fer osi. Ena boukou kiksoz ki bizin ameliore. Wi. E nou finn pran langazman dan le nouvo gouvernman pou nou fer seki bizin fer pou amelior plis. Pandan enn manda de Wi, wi, li, konbien lane? Konbien lane? 5 an. 5 an, ok. Pourquoi pas? E mwa, mo dir, an pasan, le gouvernman, sa set komiser la, setadir sis komiser avek le sef komiser, tou pe travay dir. Nou pe travay bien, bien dir pou nou relev le defi e ramas bann letan mor osi ki finn ena dan le pase. E par lord Bondie, mo sir nou pou reysi. Nou pou arive, parski li vizib bann sanzman ki nou pe amene. E mo panse, li pa pou tarde. Mo panse, parey kouma dan ou komision, li noticeable, li vway, hein, dan tou lezot komision osi. Dan tou lezot komision, wi, ke ena bann zafer ki pe arive. Exact. Things are moving, things are moving. Wi, exact. Hein? Wi. E ramas, mo permet mwa, bien sûr, bien sûr, bien sûr, komiser Volbert, ki enn kiksoz ki ou sef komiser ti koz ar mwa dan mo rankont avek li, li'nn trouv sa an Ostrali, ena enn adapted van pou bann personn an sitiasion andikap, lor wheelchair sirtou. E la, ou pou gagn lokazion taler vizit van la, nou pou montre ou van la kouma li ete. E kan nou koze, nou dir, right, nou pou travay ansam. Global ek Lasanble Rezional, nou pou travay ansam pou kapav fer sa vinn enn realite pou Rodrig. Alor, mo bizin dir ou kouma ou pe dir, ou kouma ou'nn koz plizier fwa, ou'nn dir, gras a Bondie, Me mwa osi, kan mo lans bann inisiativ parey, li pa tro fasil pou mo fer li sa. Me selman mo bizin dir ou ki mo'nn avoy enn ti mesaz lao, mo'nn fini fer enn premie rankont ek enn potential sponsor ki pe konsider sa seriezman e pou donn mwa enn feedback, e nou pou travay dan sa direksion la. Nou swete ki bien vit nou kapav realiz li ansam. Sakenn nou gete kouma nou kapav fer li. Lerla Rodrig va gagn so vann adapte pou bann personn ki ena andikap pa gagn sa difikilte pou transport zot la. Ou kone vann la, li bien fasil sa. Dimoun la lor wheelchair, li rant dan, ena enn laranp alaryer e li rantre bien limem. Lerla pou desann si parey, pa bizin lev li depi so sez met dan loto, et cetera, et cetera. Vwala, sa se enn nouvel ki mo pe dir ou ki pou vini dan lavenir. Mersi. Wi, Nicolas Volbert, alor, lemision tir preske a sa fin. Alor, mo ti anvi ou fer enn wrap-up enn tipe, parski nou res kanmem 7 minit, hein, enn ti wrap-up de, depi ki ou'nn vini a Moris, mo pe koz a Moris la, ou mision, e ki ou'nn fer exakteman pou zot pasaz, parski bann kamarad Rodrige pe anvi kone ki ou pe amenn retour a la mezon, hein. E depi ki mo'nn instale kom komiser, sa fer mo deziem vizit ofisiel a Moris. Le premie, nou ti vini. Kwak li pa fasil pou gagn ou, hein. Yer mo'nn rod ou enn zourne, ou kone. Wi, se vre, se vre. E pourtan, sa telefonn la, li res sone enn zourne, mo pran telefonn, me malerezman, zis dan ariv dan out tour, mo pa resi pran telefonn. Donk, pa grav. E premie nou'nn vini, nou'nn gagn rankont avek bann minis ki mo tonm sou, mo travay sou zot, dan zot minister. E minis de lasante, e lasekirite sosial, e administrasion rezional ki responsab bann ponpie. E mo'nn zwenn se trwa dimoun avek ki mo'nn koze ki vinn pozitif, tre, tre pozitif mem. E minis lasante, nou finn fer bann demann. Kan mo ti vini, mo, lapremier fwa, mo ti fer 5, 6 zour. E deswit, deswit, enn delegasion vini. E laplipar seki nou demande, nou'nn gagn. E nou ankor pe gagne. E qu'en est-il de Covid, la situation de Covid à Rodrigues ? Covid, li parey kouma tou dan lemond antie. Li pa alarman, nou pe gagn dan le 40, 45 ka par zour pozitif. E biensir, lezot pe geri. Nou ena apepre enn 300 ka aktif. Donk, li preske sou kontrol. E to de vaksinasion egalman, bien eleve. Wi, wi, wi. To de vaksinasion, li lao 75% pou premie e deziem doz. E nou ankor enn tipe, nou 33, 35% pou booster doz. Booster doz, wi. Me sa pe ale. Sa pe ale, mo panse, bann zour ki pe vini. E mem bann etidian egalman pe koumans vaksine mintnan. Wi, wi. Bann etidian de 12 a 17 an fini vaksine. E nou pou al ver bann nouvo, bann 5 a 11 an, ki biento nou pou vaksine kan Moris li demare. Donk, savedir lemision, ou mision, pa lemision, ou mision a Moris, li bien friktiez. Wi, wi, biensir. La, isi, mo'nn vini, nou'nn vinn sign enn protokol dakor avek le Breast Cancer Care. E Breast Cancer Care ki enn asosiasion ki li vinn an ed bann madam ki ena kanser di sin. E zot inn aksepte, zot ti pe lite depi 5 an pou fer zot aksepte, pou ki zot donn zot led a bann pasian rodrigez. E zot inn bit avek bann miray. E kan mwa mo'nn vini, mo'nn bouz dosie la, e nou'nn al vit, 2 semenn. Dan ou 100 zour, ou'nn fini fer tou sa. Wi, mo'nn fini vinn sign le MOU. MOU depi samdi. E nou bann pasian ki ena problem kanser di sin, zot fini pare pou zot al dan sa. Taken care of. Wi. Ladan zot pou ena lozman, peti dezene, dine, mo dir ou, pou enn kontribision de 100 roupi. Inkrwayab. E 100 roupi la, sa, li pran pou enn ti netwayaz, pou enn kikenn vini netway lasam kot ete. E kot pou fer sa? A Quatre Bornes. E Quatre Bornes, e bann pasian kan zot vini, zot al akey zot, tousala. Savedir bann pasian la bizin deplase de Rodrig. Wi, nou avoy bann pasian vinn Moris. Me mintnan, ou kone, defwa, kan enn pasian li vini, li fer enn operasion, e li, ablasion, wi, ablasion, li tir enn kote sin, ou mem de mem, li enn lefe sikolozik. Biensir, enorm, enorm, enorm. E sa bann pasian la, zot pe gagn enn sikolog pou swiv zot, e pou enn onkolog. Setadir enn spesialis dan le domenn, ki pou fer enn swivi avek zot. E tousala free of charge. Ale. Bon, enn dernie kestion pou vou, Nicolas Volbert, avan qu'on va conclure l'émission e mo pas laparol a Mougapos Ramen. Nicolas Volbert, ki so lanbision dan le fitir? Mo pa pou fer politik ziska vie, dayer mo'nn dir li. Petet prosenn manda mo kapav arete isi, mo pa kone. Mo pa kone, tou depan. Tou depan lasirkonstans. Ebien, mwa, mo dir, tan ki mo la, mo pou servi lepep. Parski lepep, se mo anplwayer. Se li ki anplway mwa. E mo redevab anver li. E laksion fitir, sa se lao la li pou deside. Me seki mo kapav dir, pandan ki mo la, mo pe servi avek mo leker, mo servi sa pep la. Setadir ou pe aplik le three H model alor, heart, hand ek head. Exactement. Heart, hand. E profeser Armoogum Parsooramen, le mot de la fin. Apre, le mot de la fin, mo bizin ankor enn fwa salie Nicolas Volbert pou so vizion, so sazes e so deep, kouma apel, deep sense of service to humanity. Li pe servi limanite la, atraver seki li pe fer. E seki li'nn koze zordi, mo pe dir li, boukou bann dimoun bizin, nou pou rezwe, nou pou repas sa recording la pou live, li pou res lor Facebook, nou pou met li lor YouTube, e nou pou partaz li maximum nou osi, ousi partaz, ou kapav met li lor paz, poste li, parski ladan ena boukou leson ki bann zenn ki pe aspir fer lapolitik e bann dimoun ki anvi fer sosial pou trouve ladan. Me mwa, mo pou dir ou, apre lapolitik, mo pa krwar, ou bizin les inpe, les Bondie amenn ou kot li bizin amenn ou. Right? Kan ou pou anvi arete, mwa, mo'nn deside, mo'nn arete laz 44 an. Right? E mo ti minis laz 31 an. Alor, kan ou pou deside pou arete, les limem gid ou. Ou pou gagn bann intwision sa. Kan ariv lemoman, li pou dir ou, right, mintnan. Me ler ou fini isi, sa travay ki ou pe fer la, ou bizin kontigne li. Lerla mo konsey ou, fer enn fondasion, parey kouma mo'nn fer, hein, ki pou enn channel pou kontigne servi, right? E nou bizin dan lavi, nou kontigne servi ziska nou dernie soupir avan ki nou al kot Bondie lao. Se sa mo mesaz. E enn lot pwin inportan, mo ti kontan dir li pou termine, Rama. Wi. Enn tem ki mo'nn aborde a Rodrig ek bann komiser, se kestion enn lalwa pou bann personn an sitiasion andikap. Right? Global inn travay boukou lor la, nou ena enn proze de lwa ki nou'nn mete deza. E donk, kan nou pou vinn Rodrig an avril, mo ti pou kontan nou fer enn esanz. Mo pou amenn bann spesialis dan le domenn. An out, pardon, an out. E nou pou fer enn ti konferans lor prezantasion sa lalwa pou bann personn an sitiasion andikap ki pou bien, bien inportan pou zot, pou zot dignite, pou zot rekonesans, zot drwa fondamanto pou lezane a venir. On parle du Disability Bill. Disability Bill. Voilà, mersi. Mersi, profeser Armoogum Parsooramen. E le mot de la fin, Nicolas Volbert? E tan ki lavi, ena lespwar. Oui, et votre passage sur le plateau d'aujourd'hui? Très enrichissant. Super. E mo mem, mo'nn emu, hein, par seki nou'nn koze, e an plis, la prezantasion osi, se super. Merci. Chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Alors, et aujourd'hui, c'était un plaisir d'être avec vous pour l'émission À cœur ouvert. Et à la prochaine fois. Merci encore une fois et bon appétit si vous passez à table.